Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya cómbar 29 tarík, 9 mac, 2025. Careful channelor torfóttun añí onorar bái SK Ashraful Islam. Mui Abu Ammar Junun, mor torfótti mor koumore assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Sobse foila mui mor koumore 9 Oktoboror mubarakbad domor. Ar yián zanaito somor, 9 Oktobar hóde ibá ki, ibá hon din? 9 Oktobar hóde ibá bicí boro azim din. Allah subhanahu wa taala ye añáráre 2016 mazé 9 Oktoboror din e mariyóre doroza kúlibálla, zulumor doroza kúlibálla Allah subhanahu wa taala ye toufik diyé. Ótolla bóli din ibáre, 9 Oktoborore añára fura Rohingya koumottí bicí bicí mana foribó, bicí bicí yad raká foribó. Cúruttún ze awazgán fúinno, ibá óilde Ataullar awaz yián. Acá gorí onorá bekkúne siní faijjón. E zulumor doroza hone kúille de yián onoráre clearly hoói diyé. Iín añára Rohingya zati búlot asé dé, kintu Ataullaye ziín goijjé iín fottí ekkán jinísore íte endilla voice clipor zoriya zanai diyé, kintu añára buzí nofarir, añára búlot así dé, ki gorí dé no gorí dé yián íte fottí ekkán jinísore hoói diyé. Yar baade yó fisé fisé duñri dé iín óilde ítar bekufai no, iín óilde añára zará duñrir ítarar bekufai. Hás gorí onorá eçé ze video gán niki dekón, yiántun e alekine, e hálittaye maramari goijjé hoi, zuddó goijjé hoi, decór mazé Mogottún ziyán boro gáñthi asé yían loi félaiye eén hoiyóre hotábattára ókkol hoóil. Te yíanor mazé honó hotábattára no hoói, yíanor mazé juab no dibálla mone accíl, kintu misá hotá de yíano zani, yíanoré tulí no dóri de, manúic ókkole becá becí hoódde, yíano dahá zar misá hotá, ítara misá hotá hoódde eén hoói, ítalla awazoré no tulí. Ar ítara abar ók hotá hoói aibó folla, eén hoiyóre no tulí, kintu cúkuriya. Yar fore arekkán video re tullíl, video yíanor mazé hálete clear gorí hoói diyóre aiccé, añára kobza goijjí de no, añára ki goijjí de maridde. Kintu maijjé de yíano no. Onorá ze gaánun marde dekón, gaán iín óilde nize tíaiyóre dháhattún video lodde yían onorá esposto bafe dekón. Zodi maramari mazé endilla manúic ókkol engori boóiyoré video lobolla e cúzuk yían nái. Zodi asé hoiyóre buzé de ítara ekdóm búl buzér. Yar baade ítara endilla video ókkol banaibólla kissú pablik manúic ókkol dóri dóriyoré endilla goríyoré rakíto. Ziín niki zedin video tulá forer, édin manúic iínoré kotol goríyoré ziín am Mog ókkol asé, endilla sak murung ókkol asé, endilla Mog ókkol dóriyoré ítararé uniform ókkol forái, gaar uttú gansar tansar diyóre, gaán uggúa dháhattú diyóre, ekká gorí video lla bóli e dóronor propaganda iín goré dé. Yar baade añí onorár hañsé ekkán voice clipore diílam, ziyánor mazé niki onorá buzí faijjón, ARSA r bútore hoto dóronor group ókkol asé dé, yían onorá buzí faijjón. Duwá tinnúa part asé, éçe bútor hálittar uggúa part, íte yó hoto dinor bútor dáibo dé, yían onorá dekí faribán. Íte honó tákibo dé no, íte honó añárar zatilla sóiyi niyote ham gorédde yían no. Íte yó kissú jinis zoma goríyoré zedin tattún mon bóre, édin íte yó dáibo dé, yíanoré dekí faribán. Añára Rohingya Islami Mahaz. Incállah, añára Arkanor zobinot Allah taala añárare golaiyé. Hotodin foijjonto Arkanor zobinottún ala no zaibo, incállah, zotodin niki Arkanor zobinor mazé Islami hélafot kayem no óiye, incállah, etodin foijjonto Arkanor zobinor mazé añára, añára ducmon kafer ókkol loi, incállah, añára lorai goríbolla toiyar. Iín óilde ziín niki RIM, Islami Mahaz bóli hoó, ei ítara mane Islami Mahazor báiyain ókkol. Thík asé, decólla toiyar óiyo, cúkuriya. Yar age yó bout hotábattára ókkol hoóilam, hondilla hondilla gorér iín honó címa nái. Ar onoráttún hotá iínoré buzá foribó dé, ítara ki sóiyi hotá hoór náki misá hotá hoór. Asóle ítara sóiyi hotá hoór, yían onoráttún dóri fara foribó. Video ttún ze báiye hotá hoiyé cúruttún, ibár nam óilde Zubair, ibá óilde decór ei Busidóharir Gufi hoó dé zaga yíanor. Ibá uggúa amir sáb. Tóile ibáye hoiyé dé ki, añára decór mazé incállah góilliyé hoódde. Incállah hoçé hoó, alhamdulillah hoçé hoó, subhánallah hoçé hoó, yíanoddúa no zane. Ibá incállah góilliyé hoódde. Tóile yíanottú incállah de hon hoiyé yían buzá foribó dé, Allaye zubanoré hefazot raké, duwa misá hotá hoitó sailé yó bola zori, kintu sóiyi gán aizar goi dé. Buijjón né de, ítalla onorattún buzá foribó de, incálla ítara Arkanot góille de no, incálla gólibó de. Thík asé, Allaye zodi toufik de dóile gólibó, báiyaindólla bóliyore dua goró, háraf honó kissú hoóidde no. E jinis iínoré onorá fottí ekzonottún zehénor mazé raká foribó. Yar baade 27 taríkka zibá uggúa néki Islami Maházor fuain uddúa ar Nobi Húsonor fuain loi, fuain ókkol Laldiya mazé guzá giya goríbolla giyé dé, guzá kobza goríbolla giyé dé, eçé 20 zonor uore fuain mari félaiyé dé, endilla mora aró hodún kemor mazé aníyore dhúkaiyé dé, endilla honó bídiyo ókkol onoráre deháiye né? Toi kiyá iín kiyá no dehá? Mog bagi asé dé eçé hoóiyo fare, eçé mazá hále zaiyóre guzálla bóli hoói dhúkiyóre, e duggún fuaindór zanoré hóti goijjé dé honó kissú sára, e guzálla bóliyóre, uottú drone loi aiyóre mari félaiyé dé, iín honó hóbor fúinno né? Kintu 27 taríkka maramari óiye bóli hoiyóre uzor dil dé, iín mani ARSA ye decór mazé zuddó gorér bóli hoiyóre uzor dil. Kintu no, iín Laldiya hoóde zaga yíanor mazé 27 taríkor din Mog bagiye drone hámla goríyóre ARA dé ar Islami Maházor fuain 20 zonor uore mara giyé. Iínor bídiyo hoó, iínor kissú barta kiyá no zano, onorá hotábattára kiyá no hon? Zatilla zodi sóiyi niyote ham gorón dé gile, hámaka zodi zuddó óliyo, zuddó óuk no óuk, Mog loiyóre zehón bazabazi óiye, moijjé de yían onoráttun zatir muúntun tulí dóra foittó, zatiye dua gorí fare fán gorí. Zuddó goríbolla zar hoódde, ki ki hoór, hone ki hoór, honó ísab nái, ná théngor mazé zuta asé, ná kissú asé, honó ekkán fouzi lebelor honó estail sára, honó ekkán kissú nozaní, ar átor mazé hodún loiyé dé hodún gas, gas, sijja dargó hodún loiyóre hoçé zuddó goittó zoódde engorí, zuddór fet baijjé fán goríyóre, kiyólla zanninor engorí hóti gorí felón dé. Etodin fán zuddór fet no bazé, aziya ekká zuddór fet bazer, engoríyóre, ítalla hoóidde ó báiyain, honó háraf kissú hoóidde no, bekkúne sóiyi niyot loiyóre, sóiyi rastar uore uçíyore, zatilla bóli ham goríbolla cesta gorón, ar Allaye fottí ekzonoré sóiyigan buzíbolla toufik ata formok. Añí eddúr loiyóre añár bídiyo ar céc goillám. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.